Diseken tiang buduh ya. Anda stres tiangnya. Mémé. Mémé. Jero Klian. Aget mula sing nyandang kelidin. Apa buin lacur nyanget sing nyandang kelidin. Yén satuan gumi cara pidan, ling aluh bergalih tipis. I Déwék dadi asistén Klian. Cara pancorin matatakin batu, kena masih tetes-tetesan. Atau nak ngalih kipeng, man tipis. Ngalih ijin usaha, man tipis. Aluh. Yén jani kéweh. Lah Klian yang ngem. Wah, gitu. Damai, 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 damai. Beliwak liarin. Ngelah Klian nyem-nyem. Asal ada gaé jepragat ilang. Asal ada pipis si malu nengok. Né jani tes bumi kerubung. Masyarakat krama pragat komplain. Ada né orang pegat mati. Ada né orang dadong sakit. I Déwék terus maan komplain. Yén Klian ijo kadén lakun. Jero Klian, gelisin, gelisin déh. Pragat memulas. Jaja, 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 séla. What? Wis. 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 Wah, diseken tiang buduh ya. Anda stres tiangnya. Mémé. Mémé. Jero Klian. Wih. Ujan tuh. Wéh, mbi jebak malu. Wah. Nih, oke, wah. Ajan Klian nyem-nyem, bang, bang céwék maros sama satu. Wéh, kemudian bibi. Kemudian kau bimbing Jero Klian. Jangan malu dengan cicing usap. Aduh, aduh. Apa deh orang? Oh, iya. Ujang, usana ujang. Bakat sirap jeg ajak cing apa, jeg siap, apa ajak sirap, jang. Né, bo. Asal aku bang ngayah ada pulas. Aduh. Né, bo, tiang ada pulas, ya, né. Nah, nah, oh, malu ngoyong, ngoyong. Aduh, aduh. Semua cara dia center. Mémé. Wéh, kencang. Ngigel di Art Center. Oh, iya. Oh, kono-kono ramé di situ, tegak, kalau kok ada aja liu. Mah, oh iya, sana. Ada ramé, Surya ajak Surya né cang pacang ngigel tuh Surya né jak matulung cang ati. Kemudian tuh. Ngipi. Aduh, sakit banget nih. Kemudian baru tuh di sini tuh. Sing ngerti cang tuh. Sing ngerti modal Eris. Engkén, engkén modal itu. Cang ngapus awan. Wih. Dan sing ketang sing ndang aja. Nyerem-nyerem san. Tinggal ci bungkul jatuh ah. Betul. Nyah cang. Cang nyah apa-apa buin betaro pasti nyah tuh. Cang mikirin tuh. Dan makanya sih hujan tuh. Dan nganggo bungkul kéné. Enggak. Cang dadi klian. Oh. Pas rapat tuh kéné liman cang. Empang itu kan. Oh, ingat. Gaji, né gaji. Mocok. Pas ngomong to bungkung pang ngretek. Itu carané raga né pang mawibawa dadi. Oh, artinya seorang pemimpin itu harus berwibawa. Benar. Pang ci nawang. Artinya pang masyarakat to pang taat ya raga. Taat. Oh. Dan cang maan pengarahan. Kén para warga. Jeg aman dan cang nyang. Cara kéné to élingang nggih semeton sareng sami. Ingat, jaga prokes. Jaga jarak, terutama ngajak kurenan pisaga, nggih. Ada. Do nyén ngawag-ngawag. Iya, ngajak kurenan semua pisaga. Ngajak kurenan pisaga to harus jaga jarak. Silung batu, rasanya. Benar. Dikengkene kapak to. Semenjak cang dadi klian. Wah, ini baru, ini yang demen cang ini. Semenjak cang dadi klian, ih. Ijol sisén ilang ajak ngomong. Woi. Yé, ditu cang ngoyong cang dini, kadang cang dadi ya. Semenjak jero klian menjadi pemimpin? Semenjak cang dadi klian di bumi babakné, maju pesat Banjar. Wah, ini mau ya. Pemimpin yang bagus. Menapa kéto kegiatané? Di bidang olahraga. Oh. Atletik. Lomba lari. Melarikan diri. Ada. Yang juara. To misi melarikan diri to. Di bidang olahraga. Voli. Voli. Ingat sih pidan di Kumin Kerobok né. Yakin corona tapi sing ada nak jejeh. Oh, tadi gitu. Nak tim voli to. Oke. Menang, menang. Menang. Woi. Corona to ngetop. Di Bali ngetop. Oh. Pada akhirnya, iya, ke dunia uyakin corona. Artinya di bidang olahraga pun maju. Maju. Bumi Bapak maju. Maju. Yang di bidang seni. Bidang seni tinggalan si gamelanné. Oh, iya. Oh, nyang gamelan baru jani to. Woi. Betul. Hebat sebagai pemimpin. Itu usaha cang dadi pemimpin. Pidan. Iya. Duk warsa, 15 tahun yang lalu, dini macang taén ngatur ayah. Taén ayah? Taén ngatur ayah. Oh. Busan di Sengak orang. Iya. Jani terakhir ngayah. Wadi gitu. Yén koné menék kasus Covid. Artiné yén gua raga ngayah, inget kali dosa sesuunan, dong ngitung Covid malu. Tapi cang biin nyumun cang ngayah. Oh. Pidan dugas ngayah to nak onyang sedang gong né. Nggih. Bapakné kén pekak né ngamelan. Oh, iya tadi. Jani anak-anak do di ngaji, saling berdua kan ngedé gamelan. Oh. Lincah limané. Jero klian guru. Adi cang, cang klian. Menyi guru. Kan jatuh. Aduh, macam-macam. Jero klian guru. Cang bisa cang mimpin kan. Oke. Dan ia bisa magamel. Nah. Bisa menurunkan warisannya. Ah. Dan ia magamel. Nah. Anaknya milu magamel. Artinya orang tua menurunkan kepada anak. Betul. Oh. Dan cang. Iya, jero klian kan. Cang. Bisa cang igal ini. Hah? Tunian tepuk ci. Engkén. Panak cang cang mimpin milu dia. Oh, panak to. Ah. Wih, artinya gua ada generasi penerus to. Nah. Ngajegang di madan seni lan budaya. Itu harus kita lakukan. Iraga hidup di bumi Bali harus ngajegang seni budaya Bali. Tuh, benar. Makanya cang selalu berusaha ngaé kéné. Oh, kesenian pang terus hidup. Ogoh-ogoh pang ada tetap majalan. Tinggal ci dekorasi. Oke. Oh, mau cenes. Oh. Dan melalui ci ke balé banjar. Oke. Nu cang lah stok ogoh-ogoh bén papat. Men jani kudiang ogoh-ogoh to. Jak tetep oyongan. Aduh. Sing tekan. Kalau coba alih cang peluang cang kang alih izin. Karena cang harus ngajegang seni budaya. Karena seni budaya itu selalu bikin asik-asik. Yes. Ah, artinya saya kompak ya. Kiap, kiap, cang doang. Kemudian Apa aja sanu dia lah. Aduh, ngajegang seni budaya. Asik-asik. Yes. Tepuk tangan, namun. Bocor. Mabuk Agung. Yes. Woi, demi si Mabuk Agung gitu. Iya, untuk mengamankan Sekaa Truna kita harus kumpulkan. Artinya, asal Misi Mabuk Agung memberikan contoh yang tidak baik tuh. Mengalokasikan tempat. Pang ngelah né lokasi, pang aluh bén cang dadi tiang ngobrol. Itu tujuan cang. Ngaé tongos ya minum pang sing jadi sinden jalan. Tuh baru bener, pas tuh. Tuh tujuan cang. Dia jadi yang muni kamu, oh. Dija yang saé kéné, oh, sing ada né aman pada di bumi. Wih, sajan sih, ramé né. Oh, tuh Cici, tuh, nu baju kuning tuh. Aduh, beli, aduh. Sajan basang tiang beli. Tangguh malulu. Loh, Yan. Yén kéné modélé ada krama. Nah, jani, jani. Ada krama sedang gawat darurat. Cang apa dengan apa yang mirip biasa? Makané cocok-cocok ini. Oyong, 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 oyong. Aduh, aduh, aduh. Woi, ini. Tulung, kurang yang ada sakit basang ini gitu. Ada sakit basang ini. Emang yang ada sakit basang ini. Jelas, asal suba sakit, pasti nada. Nggih. Tak kudiang jadi nih, Bang, obat. Obat, pengen segar. Ngoyong lu, lapor malu. Nggih. Jero Kian. Kéngkén tuh, kéngkén atau apa? Aduh, krama gawat darurat. Bawa dia kencing. Oh, orang sakit basang. Orang sakit basang.